Haleluya, haleluya, haleluya. Uxolo lukaThixo maluphumle phakathi kwethu sonke. Haleluya. Ndiyabulisa kwiinkokheli zonke ezikhoyo apha namhlanje egameni lenkosi yethu uYesu uKristu. Amen. Ndingowakwasigenu, ndilitolo, ndingudlangamandla, ndinguzulu, ndingumchenge, ivumba lempongo liyanuka, iinkomo zikangxangaza, igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Ndibulela uThixo owenze le nceba ingaka okokuba sizohlangana apha namhlanje, nam ndibe ngomnye wabantu abakhoyo kulo msitho wokuvuyisana nale ndodana okanye wokuvuyisana nale family. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya, amen. Andizuwenza made ke, ndizawuzama okokuba ndiqhaqhanise. Ndixela ugqirha xa eqhaqha umntu ukwenzela uba angaphofi. Igama lenkosi malibongwe. Ngoku ke msawawa okanye yamkela. Sifikelela kwelinye iqondo okanye ungene kwelinye inqanaba kumanqanaba obomi. Igama lenkosi malibongwe. Kamandi ungena kweli nqanaba uYesu umamkele. Hayi bazalwane, yintsimbi yokuhomba le, andithwasi. Hamba Jona. Hayi, andithwasi bazalwane, ndathwasiswa lizulu, andithwasanga emhlabeni, ndithwase phezulu. Kukho intsimbi enxitywa ngabantu abathwasayo, futhi igqirha lakho liyakuxelela into yoba uzawunxiba intsimbi ethile kuba le ntwaso yakho ifuna intsimbi ethile. Lena ke ndiyinxibileyo yeyokuhomba. Igama lenkosi malibongwe. Uke wathi omnye umfo owakhe wandibona ndishumayela apha, uhambe ethethe apha emva kwam, uthi hayi, ngusikhenu nalo, usikhenu wagula nangoku. Utheni wagula nangoku usikhenu? Haleluya, haleluya. Ngoku ke msawawa okanye yamkela. Nanku nophelo, phakama nophelo, phakama msawawa, bengenyawo zama apha nophelo apha. Hayi, urayithi apho wena, mapha ujonga apha, jonga pha kuye nophelo. Naku nophelo. Unophelo ukhulise unyoko. Unyoko ke nguliziwe. Jesus. Hey. Msawawa umphixile wamkhulisa ngemvano yakhe nomyeni wakhe, kuba msawawa nawe liziwe, uba umyeni wakhe ebengathandi belingazukhulela phantsi konophelo, awugqiba unophelo enomzi wakhe emzile, enexanduva lakhe emzini wakhe, enengxaki zomzi wakhe. Lizomapha lizi makule ndawo. Nophelo liziwe namhlanje silapha, bekungasolekanga ngxaki, unophelo ebenengxaki, kodwa uthe ngenxa kaThixo anayo wanidibanisa kwezi ngxaki zakhe, wanenza iingxaki zakhe, kuba ungasenamama ningasenatata, waze wayile ntombi yiyo namhlanje, waze wangulo mntu unguye namhlanje. Wenza into yokugqibela unophelo nomyeni wakhe wakukhulisela umntana.